Kaptam az életbe, te kretén. Csak ügyelj arra, hogy ne törjön el az edény. Minden dalnál újabb szintre lépek. Engem néz a sok fake, ezek fékek. Belefáradtam az életbe, te kretén. Csak ügyelj arra, hogy ne törjön el az edény. Minden dalnál újabb szintre lépek. Engem néz a sok fake, ezek fékek. Felkelek reggel, megyek teát csinálni. Yo. Felkelek reggel, megyek teát csinálni. Yo. Elfogyott, inkább leülök egyet piálni. Aztán megyek a vécére egyet pisálni. Beütött már a fejembe nekem az alkohol. Az agyamba eszméletlenül nagy tüzet csihol. Friedrich Nietzsche d amfelsili almani ilulen deg useggas n 1844. Immut deg useggas n 1900. Yekker-d di twacult talutranit di temnaḍt n Prusya. Baba-s d axeddam di teglizt talutranit. Deg useggas n 1849, baba-s immut xaṭer iṭṭef-it waṭṭan deg wallaɣ-is. Friedrich yesɛa 4 iseggasen di leɛmer-is asmi yemmut baba-s. Ihi Friedrich yekker-d d agujil mebla baba-s. Asmi d-yeffeɣ seg uɣerbaz, iruḥ ar tesdawit n Bonn i wakken ad iɣer tafilulujit. Yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is asmi yekcem di tesdawit-agi. Yeɣra aṭas ɣef umezruy akked idles n Legrig aqbur d Ruma taqburt. Asmi yella d ilemẓi, yeḥmel mliḥ lmuziga taselsakt. Yura aṭas n tezlatin. Tizlatin i sxedmeɣ di temsirt-agi, d Nietzsche i tent-yuran. Friedrich Nietzsche d aqcic ur nesɛi ara aṭas n imeddukal. Yezga weḥd-s. Ɛeddan kra n yiseggasen, umbeɛd yekcem di tesdawit n Leipzig. Dinna i d-yufa lmuziga n yiwen umyaru anẓawan ameqqran, isem-is Richard Wagner. Di tesdawit-agi daɣen i d-yufa tafelsafit n Schopenhauer. Sin yergazen-agi sɛan tazrirt tameqqrant ɣef tmamekt n ttxemmam-is. Sin ɣer-s, asmi yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, yuɣal d aselmad n tfilulujit di tesdawit n Bâle. Deg useggas n 1870, yekker ṭṭrad gar Lalman akked Fransa. Ittekka di ṭṭrad-agi. Yesɛa leǧruḥ ipsikulujiyen si termit-agi. Iwala aṭas n yidammen, n takriḍt, n tmenɣiwt. Friedrich i d-ikecmen di ṭṭrad-agi, mačči d Friedrich i d-iffɣen seg-s. Yerna wten-t sin waṭṭanen, tadiftirit akked tadisintirit. Asmi yekfa ṭṭrad, Nietzsche yebda ad yaru idlisen ɣef tfelsafit. Idlisen-is ur ttnuzun ara s waṭas. Di zzman-nneɣ, idlisen-agi ufraren-d gar idlisen ifazen deg umezruy n tfelsafit. Lameɛna, qlilit wigad i ten-yeɣran di lweqt-nni. Deg useggas n 1875, iṭṭef-it waṭṭan ur nḥellu. Yedder yis almi d asmi yemmut. Aṭṭan-agi isexṣer-as ddunit-is, imi yenqes iẓri-s mliḥ almi qrib iderɣel, yezga yettarra-d, kul ass teḥluli tɛebbuḍt-is, yettruḥu-yas yiḍes, yerna yettaqraḥ uqerruy-is. Iḍfer-it lehlak almi yeṭṭaxer deg useggas n 1879 si tesdawit anda yella d aselmad. Seg imir-nni, yettgaǧa si temdint ar tayeḍ di Turuft, xaṭer yessaram ad yaf amkan anda yenqes lehlak-is. Makka yeǧǧa axeddim-is n uselmad, yestufa ad yaru aṭas n yidlisen ɣef tfelsafit. Di tudert-is, ur yesɛi ara aṭas n yimeddukal. Qal yesɛa yiwen umeddakel, isem-is Richard Wagner. Qqimen d imeddukal 10 iseggasen. Umbeɛd msefraqen. Sin ɣer-s, yesɛa sin imeddukal nniḍen, d Paul Rée akked Lou Salomé. Friedrich yeɛceq di Lou. Yebɣa ad yezweǧ yid-s, lameɛna teɛka-t. Friedrich, Paul akked Lou qqimen d imeddukal kra n wagguren, umbeɛd msefraqen. Ula d weltma-s yemsefraq yid-s. Iɣunza-tt xaṭer tekreh udayen. Akken daɣen, Nietzsche ur yezwiǧ ara. Di leɛmer-is ur yesɛi tameddakelt. Tudert-is akk, isɛedda-tt d awḥid, netta akked lehlak-is. Yettawi-d lweqt s tira n wedlisen. Yiwwas, iruḥ deg-sent. Di 3 yennayer n 1889, yella ileḥḥu deg iberdan n Turin, tamdint di Ṭṭelyan, Dɣa iwala argaz yekkaten aɛewdiw-is s ujelkaḍ. Ihi yuzzel s aɛewdiw-nni, iḥudd-it. Yekka-d gar-asen iwakken argaz-nni ad iḥbes tiyita deg-s. Iṭerḍeq d imeṭṭawen. Din din teɣli-d fell-as tiselbi. Asmi d-iruḥ umeddakel-is Franz Overbeck s axxam n Friedrich Nietzsche, yufa-t-id di yir liḥala. Yufa-t-id yettɛeggiḍ mebla ssebba, yerna iserreḥ-as i leɣna, iguma ad yeḥbes. Franz yessekcem-it ar sbiṭar n yiderwicen di temdint n Bâle, anda yeqqim 11 iseggasen. Di sbiṭar-agi, qal yettɣenni aṭas, yetturar apyanu, yettqeṣṣir akked medden, syin ɣer-s, yuɣal ihedder ciṭuḥ kan. Si tikkelt ar tayeḍ, ad yini yiwen wawal neɣ sin. Ɛeddan kra n yiseggasen, yuɣal d aɛeggun. Yeqqim d agugam almi d asmi yemmut di 25 ɣuct n 1900. Yesɛa 55 iseggasen di leɛmer-is asmi yemmut. Ar ass-a n wussan, ur neẓri ara s telkint d acu i t-isdrewcen. Llan wigad yeqqaren belli d tanurusifilist i t-iḥuzan. Ittusemma teṭṭef-it tasifilist, umbeɛd aṭṭan-agi yuli-d ar lmux-is. D acu kan, llan wiyaḍ i yesɛan tamuɣli nniḍen. Ar ɣur-sen, d tafelsafit i t-iselben. Friedrich Nietzsche yezga yettxemmim ɣef temsal yesseqraḥen. Lameɛna, medden menwala ur ḥemmlen ara ad xemmen ɣef isental-agi. Kul mi ara sen-d-teḍher tikti n diri, ttnadin ad afen amek ad sɣeflen iman-nsen i wakken ad tt-ttun. D amedya, imdanen ur ḥemmlen ara ad xemmen ɣef lmut. Wamma d Nietzsche, isɛedda akk tudert-is di ttxemmam n temsal yesseqraḥen. Nietzsche yettarra ddehn-is ɣef temsal i yessagaden medden. Akken tebɣu tiqsiḥ tidet, ad iḥewwes fell-as. Di temsirin i d-iteddun, ad wen-sfehmeɣ tafelsafit n Friedrich Nietzsche. Tamsirt i d-ileḥḥun teɛna lmut n Yillu.